Son günlerde herkesin geçmek bilmeyen bir öksürüğü var. Etrafta dolanan birçok farklı virüs ve bakteri uzun süren kalıcı öksürüğü de beraberinde getirmekte. Kısa süre önce ben de bu tarz bir hastalığı yaşamış birisi olarak günlük sakızı ile öksürüğü bıçak gibi kesecek harika bir tarif paylaşacağım. Yarım çay bardağı zeytinyağının içerisine yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı kadar havanda dövülmüş günlük sakızı katıyoruz. Macun şekline gelinceye kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Ve her öğünden yarım saat önce bir yemek kaşığı yiyoruz. Bunu yedikten sonra yarım saat boyunca su hariç hiçbir şey tüketmemelisiniz. Bu karışımı akşamdan hazırlayıp ertesi gün içerisinde tüm gün boyunca kullanabilirsiniz. Kokusu gayet güzel. Kesinlikle insanı rahatsız eden bir kokusu yok. Efendim tadı güzel değil. Efendim videonun tamamını açıklamalar kısmındaki linkten izleyebilirsiniz. Şifa olsun.